Ni ni nya maa ya maa gba ni kuli nya maa ka so naai m-bɔhi. Nzo, di yɛli ma ka doo lan niŋ amiliya maa. Ah! A ni maa, a gba ni lan bɔhi li. Ka daa la bɛ ni yɛri shɛm maa yɛlimaŋli bala. Ah! Ka m malila ni yɛn niŋ shɛm. Oi! Nzo, di mi mali dabiɛm. Oi! Nzo, Yi yili ŋɔ yuli chaŋya pam so man bi biliivi li. A bi biliivi ka di mi niŋ? Wɔɣi! Ka daa ŋun bɔŋɔ maa tooi tiri a. Ŋuni? Wɔɣi! Bini soli li. Kaman a yɛrimi ya ka di ŋmanila kaman di a bi mi la ni nyɛ ninvuɣ so. Man ŋun bɔŋɔ maa, hal man maŋmaŋ gba, o ku tooi ku buɣisi gba, o bi saɣi m biɛhigu balle m ma maŋmaŋa. Ʒiɛla ma bi zuɣu ka n salim maa maa, a ma mi ni yi ni niŋdi kaɣiri, oi, ŋuni n-chɛ, oi, amaa man ni lihi ŋun bɔŋɔ maa, di ŋmanila o bahi niŋ bini. N yɛrimi yaa, ya bi ku lan zaŋ yu kola kuli kɔŋko n-ti neei. Amaa n zuɣu a daa, n zuɣu a daa. Ŋun bɔŋɔ, o kum nyɛla dibaala. Mali shɛli a kama taali shɛli. N daa ku kpahim kpahim ma nti baŋ o doo ni kpɛbu ka o bɔri ni o fa doo maa ka chɛ ma. Di na chɛ ka man daa tuɣi o bahi a ti tu o niŋ yɛliŋ maa ni maa. Fa, n ti o bi mi a bo? O bi mi o ni chɛ so yɛla maa bo? Ah, o bi mi, o mi bi bɔhi. Ka chɛ hal man ni kana ka a yɛri ma ni o daami hal man maŋmaŋ suhu yaɣi mi. Oi, bee bɛ zɔri dabiɛm o? Nyama, a nya ŋuna? Eh, n ŋuna nyama, n kuli yɛn kula ŋuna kaman n ku ku o, n ku ku o kuri daɣiri kaman ka o bi viɛla. Nzu ka daa tahi la n-ku o la a bi ku baŋ. Ah, ni daa pun ku o mali shɛli la, ŋun yɛli daa baŋ. Di zuɣu o gba zaa gba ni ku ku o gba, so bi yɛn baŋ bee n-nyɛ yɛn yɛli. O bi mi. To nyama, n kul bɔrimi ni m puɣisi puɣisi nti gbaai Yaasir maa n-ku o kur shɛli, eh, ka bɛ bi baŋ o. Niriba yɛn baŋ ka ni daa pun kuhi mali shɛli ŋɔ yi daa baŋ ni kuhi mali shɛli di zuŋɔ daba anahi m-bala. Wula bɔyi ka tana wula do dini eh Bɛŋɔ. Ah, ka duu maa ni ka a yina maa, yuŋ zaa ka di puuni ka a be, ka binshɛɣu ti varisira. Ah, nyin do duu biɛɣu kam, yuŋ li ka duu maa ni ka a doya, ka binshɛɣu ti varisira zuŋɔ. Dali ka ti chaŋ ti nya. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiba ka lee bi niŋ Naawuni lahiʒiba. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiba ka lee bi niŋ Naawuni lahiʒiba. bɔri shɛli ka o niŋda Mani n daa dolila so boy boy Zuŋɔ n dintali master. Ka wula ka a ti kabi kpɛma na laa? A bi kpahi ka a di kpɛna ka n di zaŋ zaŋ gula ni ba. Sorry. Ni wula bɛ lee tahi na? Doctor, n kamina ni n ti yɛla ka a niŋ ma yɛda ka n chɛ ka m bia maa baŋ ni mani m-bala. Ka chɛ o niŋdi ma niŋ shɛli ŋɔ maa, di ti yɛn ti o mi dahin shɛli, m mi ku bɔri li. Ehe, m mi ni yɛn yɛli a, a, a bi understand di yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. Bia maa mi, o bi kabigiri vaɣu pari o zuɣu, bɔzuɣu ka n yɛn dɔɣi bia ka o yɛn yɛri ma o yuuyo ka niŋdi ma kaman gɔn niŋdi ma yɛtɔɣ shɛŋa n-ŋɔ. Di zuɣu n kamina ni n ti yɛla doctor. Di zuɣu n-tahi a na. Ɛɛn, di zuɣu n-tahi ma na. A bia maa, o mi ni o ma n-nya a. Ka a ni daŋ yɛli ni taali maa, ŋun lee sabiri taali maa? Bee lala ka bɛ sabiri taali? N Duuma Naawuni sabirila taali ninvuɣ so zuɣu ŋun mi yɛlli ka tumda. O mi ni bia maa bi mi a ni nyɛ so, di zuɣu o bɛn sab o taali. Mi ka a chɛ ka bɛ baŋ a ni nyɛ so. Dɔkta, din ŋuni yaa, ni naɣ ku yɛl o yaa, n yidana maa ŋuna di tu ni n chɛ ka o baŋ ni mani m-bala. Domi ni yɛn yɛri ti ni o chɛ ni n chɛ ka o baŋ ni mani m-bala maa nyami yaa, saha shɛli kam o kpuɣirila m pichɛsi n-yɛra ni iin ni o paɣa maa daa be o la ŋ-ŋɔ ka be ŋ-ŋɔ ka di yi chɛ ka o baŋ ni mani m-bala ma di so dɔkta. Wula sɔɣibu sɔɣibu yɛtɔɣa n-ku bala? Ka sɔɣibu n-nyɛ li. Dini n-wuhiri ni kamani o kum na bela a ni, o yurili n-kum na be a ni. O ni kpuɣi pictures maa mi o yɛlimi ni kamani a tumdila tuma ka di chaŋ ti ŋmani o paɣa maa ni daa be shɛm bee ka lala. So ka o kpuɣiri fotonima maa wuhira ka nyɛ ni ka o ni yɛri maa o bi yɛri o ni daa be shɛm. Di wuhiri ni kamani a ni be o biɛri shɛli maa lala ka paɣa maa daa be o bee ka lala. Doctor di mi zaa yuli amaa amiliya maa ŋuna doctor di ku tumi ni kaman di yaa ni n chɛ ka o ku baŋ shɛli ni o ni ʒiya saha shɛli kama o ni yɛri kaman di bɛ ni daa niŋ shɛm hali n ti ti ma lala yɛlli maa naai zuɣu di diri la so ka di niŋ ma ni n gba niŋ o labisi bee ka n gbaagi o ŋme n ku o dama ni tooi niŋ o li amaa ni teeri a yɛltɔɣa doctor di chɛmi ka n ku tooi niŋ di zuɣu amiliya maa ŋɔ ni ku garigi bɛ zaa amaa amiliya maa ŋuna doctor n yɛn garigi o mi. Di gba zaa di bi tu ni a garigi o. Teemi Madia ni daa yɛla la. O daa yɛla, ni a yi bi vu, a bi guui ka di wum a, a bi wumdi vuhim nyaɣisim. Di zuɣu nyin ku pahimi suɣilo ka pii ma, ka ku yulim o. N nya di biɛɣu dali beni. A wumya? Zoomi suɣilo. Kaman n na ku teeri a mi, di ti chɛ ka bɛ baŋ a ni nyɛ so. Mama. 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 Mommy. Wulina. Mama. Mama. Mommy. Wula. Mommy, wula. Mommy. Mama. Wula. Mommy. Ka niŋ shɛm maa? A yɛn ti ma mi daŋa. Mommy. su a? Ah, a ʒiya mi lan, ah, ma a ʒiya lan n kani ka ka wula ka o amaa to di saɣaya di zaa ku saɣaya zahim ni m-bala maa mi a zahim zahim li di dii pala din yɛn niŋ o di saɣaya di su ka ti kpe ka a ti dɔni di saɣaya di saɣaya. Yɛri lahi be wula? Alaafee. Office ka n diri maa. Ni pun niŋ o yaa niŋ busy ka o yi chɛ ka ka o call a ka a kana ka ti ti di fiila. Ka ŋɔ kom nyɛ ni n zo bindi duŋ nyɛ vɔɣu niŋ ŋuna din di bi viɛla. N daa be firimiinsi ni ka n nini miigi m maŋa ka n kɔŋ nini niŋ m maŋ shɛm ka a ti yi polo n-kpɛri yili ŋɔ a tɔtɔ n daa kuli kpɛra ka niŋ chaŋ buɣa shɛm ka a kana nti di ma fiila ka n zaŋ n suhu ti Naawuni ka ti a yɛla ka wum a yɛtɔɣa maa. Amaa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa, a yɛtɔɣa maa di niŋ bumbɔn ni ti ma. Lala yɛtɔɣa di niŋ zimsim zaŋ ti ma. N nini tɔɣ a pam ka a di ma fiilanim pam, amaa a ni di ma fiila shɛli maa zaɣ gaŋ kɔŋko n-tum tuma. N daa guui mi ka a yɛli ma ni n zani ni n zani ni n nya faako. Ka n yɛli yaa chɛ ka n guui ka n zani ma ka n zani, ka di nya ka di nya fitina ni ka n be. A ni daa yɛli ma ni n niŋ bia maa amiliya ni n nya m paɣa maa, di bi chaŋ m bi nya paɣa, hal zuɣu n na bi nya m paɣa maa. A ni yɛli ma ni ni bo bia maa ni n nya suhudoo shɛli maa, to m puhi ŋɔ maa suhudoo maa n dii kɔŋ li mi zaa. Because doo so ŋun yɛn tuma suhudoo maa o maŋ ka suhudoo. A ni naɣ kul yɛli shɛli ka di tum tuma nyɛmi a daa yɛli ma ni m paɣa maa mini a yɛn zaŋ so ti ma maa di ŋmani ninvuɣ yinsi n-wumsi ba. To di ŋuna a yɛli ma ni o puni hal o niŋsim shɛŋa gba ŋmanila m paɣa maa. Amaa o ni yɛn ti ma suhudoo shɛli maa o maŋmaŋ maa o ka o. Suhudoo ka o ba, suhudoo ka o n-di tabi ni o ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa, a yi zaŋ nuli tabi o nini ka o nini maa ni biɛrigi, o nini ku tuɣi biɛri ku neegi kumsi ŋɔ n-ku nyɛli. O daa malila suhudoo ka ti ma suhudoo maa. Suhudoo ŋɔ ka a zaŋ ma zali ka o sunsuuni taaga n-gbaɣi ti a. Mr. Fatah, a yɛli ni n kuna kumsi n ku yɛli biɛɣu ata. Eh? Nyama, kumsi ŋɔ ŋuni yaa di ŋmana o national anthem. To kumsi maa di chihira ni ti ku zani ka m mini o nini biɛlim pahi taba. O kuhirimi. Ŋun doli so ŋɔ ka m bo m nya m paɣa maa ni ti bi teei paɣa maa yɛla zaa ni ti ku teegi m paɣa maa yɛla ni ti ku teegi m paɣa maa yɛla m paɣa ŋɔ yɛla ŋuni n-kuhira ŋuni n-siɣisa ŋuni Mr. Fatah. Di ŋmanila regret ni ni bo bi so ŋɔ maa. Bɛ ka regret. Ka daa o ni yi kuhiri maa, a mini paɣa a suhu m-bɔh o daliri shɛli din chɛ ka o kuhira. A bɔh o? No, n yi bi bɔhir o, amaa dabisi shɛli ŋuna zaa ti ku niŋ hal ka n ti kuhi o. N daa kul duɣila bindirigu. O kul duɣila bindirigu n-zali ma. O ni kul ʒini duɣirila shinkaafa maa, o ni kul duɣirila shinkaafa maa ka n ŋmaai li n-kparim n noli ni. N daa na bi pii li ŋubbu gba, ka pun nyari feelings shɛli m paɣa maa ni yi duɣiri lala bindirigu maa ŋɔ ka n diri li maa. Di mini m paɣa maa ni yi duɣiri bindirigu maa di kul ka waligimsim. Dindali maa ka m bia maŋmaŋa ka o ŋmaai li kpari ka yɛli ma yaa ni bindirigu maa ŋmanila o ma bindirigu. Ka n nya suhupiɛlli n yɛn di bindirigu maa saha shɛli maa, ka bia maa ti paai ti ma ni o maa amiliya kuhiri ma, ka n chaŋ ka o ʒi o ka n bo o yɛli ma binshɛɣu din chɛ ka a kuhira, ni o tum taali o ni kuhiri ma, o ku lahi kuhira ka kuhira, n tum taali n ku lahi kuhira ka kuhira. What kind of life is that? Di ku chɛ kpe ni tuya do a ʒiya ni yi doo. The same topic maa ka a na kuli yɛri ma maa. Gari kuni o yi polo yi polo baa, gari kuni o yi polo baa. A ka zaŋ pressure ti tima dundɔŋ ŋɔ puuni ka o ku ʒiya kuhiri biɛɣu kam biɛɣu kam n ka suhupiɛlli. A bee ni o ni tima mi suhupiɛlli. Niŋ ya ka o suhupiɛlli. Zafata, dabisi shɛli Yasmin ni ti yɛn nya suhudoo, dindali maa ka a ʒiya yɛn yi polo. So come again. N yɛl a mi yaa, ya dabisili shɛli Yasmin yɛn nya suhudoo, To nyin dihi tabili ni dindali maa a ʒiya ni yi polo. O na nyin taɣa baŋsim la, ka nyin taɣa naan tooi bo suhudoo tibu. Amaa ti ni ʒe saha shɛli m bi mi a ni zaŋ ma be planet shɛli ni. Nyin di ku fom ka wum bee ka yuuni ni yɛli yɛtɔɣ shɛli. Dihi tabili a wumya. Ai, ya ka chana, ti ma dabi naa yɛtɔɣa maa. Ti ma naa yɛtɔɣa maa chana. A chani ŋɔ maa n-ti ma pressure maa. Yi ka n yɛti ni bia ŋɔ amiliya ka o kana biɛɣu kam zaŋ o teeri ma maa yɛla. Yi gba ku tabi m maŋa teeri a yɛla. O ti ma suhudo ka bɔri shɛli maa. Fayada! Fayada! Na'am! Wula ka a nam baŋ ni liiga ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ din ka nyɛ ye ka yihili pa na kpɛŋɔ? Wula ka a nam baŋ ni din ka nyɛ ye hali ka m mali ma ni n yihi na ti pa kpɛŋɔ? Boli ma amiliya. Asia! Asia! Naa! Isma, Isma. Ŋun lee yihi liiga ŋɔ pa kpɛŋɔ? Ai, mani yihi. Ka ŋun niŋ tulaale maa niŋ? Mani niŋ li. Chani. Asia. Naam. Labina. Isma, Isma. Nyini niŋ tulaale ŋɔ ni liiga ŋɔ. Ai, mana niŋ li. Nyini niŋ li niŋ. Wula taali? A ni bɔhiri shɛm maa. Bɔ chɛ ka a niŋ li niŋ? M mi mi ni lala tulaale maa di nyom maa ni be shɛm maa, a suhu ni gbaai li, a favourite tulaale yini m-bala din tahi ni ka n niŋ li niŋ. Wula ka a niŋ baŋ? Ni ku wum di nyom maa, m baŋya ni a suhu ni gbaai. Wula di nyom maa a bi fiili li? Di a suhu bi gbaai di nyom maa. Di saha chana, n fiili ya. Di ku chɛ kpe ni tuya du a ʒiya ni yi duu. Zuɣutaa, dabisi shɛli Yasmeen ti yɛn nya suhudoo, dindali maa ka a ʒiya yɛn yi polo. Wula, a bi chaŋ tuma ni? A mi wula yɛra? Ka wula m-bala saha shɛli kam ka a yɛri a kɔŋko? Yuŋ zaa a bi kpihi. Eh! chi yina ni a chaŋ tuma ni, ka man mi ni a chaŋla tuma ni, ka a ti lahi ʒi kpe tahiri man mi ni a mi so n-yɛri ka ti kana ka di nyɛ a kɔŋko. Alaafee? Mister Fatau, alaafee? N zo maa ka n yuli maa kansila maa zo o ka bɛ n tiɛha o ka bɛ n tiɛha ka di ŋmani bɛ ni zaŋ chi mini bungu laɣim taba maa di ku tooi woligi o diri ma fiila di naan ŋmana kaman a ʒiya ku be a wuti n-be ku be a yili baɣa ka di naan ŋmani kaman yi chaŋ tuma ni nti yɛn labina a ʒiya yɛn be ni m-be a ʒiya ku be a m be ni ku pɔbi n-nya ti ni yɛn nyɛla a ʒiya so biɛɣu ku ni ʒimi guli a ʒiya labina. Mr. Fatau, Mr. Fatau, Mr. Fatau. Abba, pula ka bɔndi ni bɛ yaa ni a ʒiya kpiya. Eh? Zuŋɔ ka a ʒiya kpi. Eh? Hali di nyɛla bɛ nyɛla a ʒiya sɔɣi gba. Bee wuŋ ti gballi maa shee ka ti chaŋ ti kurigi o. Tibili n nyo o, o koba yɛn gɔami. A ni niŋdi shɛm maa gba bia maa yi nyara, o yɛn kuhirimi. Bibilifu m-bala maa ŋun di tu ni o chɛ teeri o ma yɛli ka kuhira, ka nyɛ ninkurigu ŋɔ maa ti zaŋ li bɔbi a maŋ lala. Bɔbi so doo ti a maa shɛli pia, o ku lan labina. A mi ni a bɔri ni a yɛli a yɛtɔɣa maa pam bee o biɛɣu kam a ʒiya kpiya. Ti di ku teegi a ʒiya yɛtɔɣa, nyin ka aliheri shɛli a ni ku yɛn yɛli ni a ʒiya kpiya. Nyini n-ku o. Ka di yɛtɔɣa ka ku yi ka ku ti ka aliheri yɛtɔɣa yili ni a naŋgbani ni. Nyini chɛri zana a tariga, chɛri zana tariga m-bi lan a ku sɔŋ o bo a ʒiya shee to nyin ku ʒiya. Di tumdi a sɔŋ ka ti bo nyuu. Bo yɛtɔɣa mini yɛtɔɣa m-bala. A sɔŋ ma ka m bo m paɣa shee, nyin mi sɔŋ ka m bo a ʒini vula ni o kpiya. N tu ya polo. Di ka ti ni yɛn bo shɛli polo di naam maa. A mi ŋɔ ka yɛn bo shɛli polo. N su ka a gbaari tantali. N su ka a gbaari ni a darigi sibigi. Ni a gbaagi n su n darigi sibigi gili ka n kpi mani. Chɛ ka di zana fight. Chɛ ka di zana tariga n ti gu ka lee tɔɣi ma yina naŋgbani ka yɛn ni a ʒi n kpi ni bɔha ka a bɔhi. Zuŋɔ ka o kpi di yi yɛn nyɛ o ŋɔ yiri bi nuu ka a zaŋli bɔbi a maŋli hali ti ku lahi niŋ paɣa miri pa ka n ti gbubi ha.